Diasabra anochi, Minister di Cultura a organisa un anochi special pa presenta e produccion final di e proyecto Resona. E proyecto Resona ta hopi importante pa nos cultura, unda por medio di e proyecto aki lo laga e musica resona, cu mester worde transmiti y carga pa generacionnan nobo. Pa esaki aki tambe a keda mantene e historia y e parti cultural di folklor bibo. Kon resoná, e nòmber mes ta bis'el, bo ke pa e músikanan di antaño resoná, wòrdu transmití, wòrdu kargá pa un generashon nobo pa nos por keda mantené e historia, e parti kultural di nos músika bibo. Na dje forma kier lansa e proyekto ku entretanto ta kla pa presentá na públiko otro siman. Un produkshon speshal di kanshonnan konosí di Aruba, pero den un bachi nobo i moderno. Proyecto. Nos a graba e cancionnan full di nobo, esaki cu musiconan local, talento young y talentonan un tiki mas grandi, asina ta pasa tambe un traspaso di talento y di informacion di musica. Y a wordo a graba diestres, diescuater cancion di composicionnan di por ehempel Bernadina Grovel, Padu, tambe Casin Gil, asina tin un lista largo di compositornan cu cada cancion a wordo canta pa. Nan bisa e generashon mas yòn ku tin gainan manera Biggie Boy, Janiro, Rocco Flava, Mitch Almarie, Gabriela Krozendijk, Etselin Figaroa, un lista largo di gruponan ku di kantantenan ku a graba e produkshon aki. Pero ora bo bisa graba, bo a grab'é den e mesun género manera ku nan a grab'é ántes òf bo a hinka poko instrument i komponentenan nobo di e generashon nobo? No, nos a, nos a, den e caso aki nos a regrabá e, e cancionnan, teniendo e folklor den djele, ke men nos no a cambia e composicion of e areglo, nos a grab'é dun'é un produccion cu ta zona un poco mas moderno, cu e por subi radio bek. Pa e generacion mas grandi e tipo di iniciativanan asina di gobierno ta cay den masha bon tera. Nan ta mira interes pa conserva nos cultura. E ta hopi importante. Esei mi, esei mi ta kere ku nos tin ku kuminsá drenta skolnan. Nos ta drenta skolnan traha dokumentá, dokumentá tipo di kosnan asina aki, anto warda nan, hinka nan den skol pa e muchanan despues esnan ku ta bini sigui sa di nos kultura. Pasobra si nos hende aki aki na un par aña nos no sa nada mas lokual ku ta di nos mes. Keremi, si nos sigui asina aki nos no ta bai sa nada mas. Nos tin e promé kos drenta skol. Pa e hóbennan ta mas importante ainda pa duna nan oportunidat pa por demostrá ku nan tambe por, komo honor na esnan mas grandi ku den hopi kaso ya a bai laga nos. Hopi honrá. Mi ta hopi honrá pa e simpel motibu ku awor aki e Departamento di Kultura a disidí pa ilustrá músikanan di nos antepasado i awor aki fásilmente un mucha por haya sa kiko ta su folklor, su su kultura, su kultura bieu, e artistanan pa e di e tempu ei ku tabata e hendenan ku tabata komponé kanshonnan pa hasi e isla alegre. Mi ta habi mi ta mi ta hopi honrá pa duna balor i i pa sigui ku e esensia di e e músikonan ei. Pilar, nan ta yam'el bieu, bieu ta berea. Bieu ta kaminda, bieu te buraku ku ta krese bandi roi. Osea e kanshon aki si bo no laga Atanido grab'é, nan ta bay pèrdí. Mi yu muy dies aña, aki aki dies aña lo no wòri ku nan. Bo ta sinti ta importante pa nos sigui e proyektonan aki? Sigur sigur, vooral pa bo laga e generashon otro produsié. Pasobra e ta haña e touch tòg, maske e ta nos folklor, e ta haña un touch di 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 e ta haña un fresh up di algo un aire fresco atrobe i bo ta haña tòg generashonnan nobo, generashonnan di awe ta bai follow esnan ku ta kant'é i bai konosé e kanshon i ora bo konosé un kanshon si bo sa ku tin un original di dje bo tin buska ken ta kanta e original tambe. Entonces esei ta e e parti great di e proyekto aki. Awor ta keda pa radionan duna di nan banda tambe i toka loke ta di nos. Públiko ta sperando riba mas kanshonnan lokal via nos emisoranan di radio. Mi ta kere resoná ta trese bèk e oportunidat ku bo por tok'é bèk na radio. E kalidat ku ta wòrdu tresí dilanti, e temanan ei ku m'a konosé i ku e hóbennan lo bai disfrutá di dje pasobra nan a wòrdu reareglá, nan a wòrdu kantá dor nos generashon di awe ku bo ta haya. No solamente e bon vibe di Niro, pero bo ta haye ta cantando cantica di Bernardino Grovel. Dus eynan bo ta mira cu ey e generacion tin e oportunidad di, manera cu e titulo ta bisa, resona su cancionnan. Aruba Tourism Authority ta por lo menos un di e patrocinadornan di e proyecto aki cu de facto ta pas den nan liña nobo di maneho. Scuchando feedback di diferente gremio, diferente persona, instancianan y a bin resulta cu nan ke mira ATA mas presente riba Aruba, mas envolvi den desaroyo di producto Aruba, experiencia pa e bishitante. Pues nos a ahusta nos maneho aña pasa, esaki awor a aproba. Y como tal nos ta invertiendo mas den diferente proyectonan cu ta hopi importante pa nos, incluyendo diferente proyecto den area di cultura, mirando cu awendia e bishitante ta buscando mas aspecto cultural y nan ke mira y saborea y sinti mas di autenticidad di un destino. Y sigur esaki ta cuadra perfectamente den e maneho eynan. Ami ta Patrick Pascal Pa ATV, Canal 15. E entusiasmo di kada un ku a aportá pa e proyekto aki a traha duru pa hasi e presentashon final di e dieseis di mart den Kas di Kultura un éksito grandi. Promé ku esaki lo tuma lugar kuatro dia di presentashon spesial na diferente skol rònt di Aruba i asina aki sera nan konosí ku e proseso, dokumentario i produkshon final. Importansia di e presentashonnan aki ta pa krea e momento di traspaso di kultura di e grupo di hóbennan aki.